Marantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Basobok awak baliak, mudah-mudahan kito kasadonyo sehat walafiat, rasaki lancar. Amin. Katiko masih bujang ko, kawan-kawan, cubolah marantau. Cubo baa rasonyo jauah dari urang gaek. Cubo baa raso mancari surang, baraja mandiri, capek dewasa. Tapi kalau seandainyo emang ndak harus pai, ndak usahlah pai. 3 hari je di rantau beko. Rantau tu kareh, kawan. Momen katiko marantau nan sadiah tu, kalau manuruik den, katiko urang gaek awak malapeh awak, katiko awak mangecek ka awak ka pai marantau, di situ sadiahnyo. Kalau manuruik den, tapi ndak tahu kalau manuruik kalian, kan. Mak, ndak itu doh, Mak. Payah bana iduik di kampuang ko, Mak. Marantau den lai, Mak. Yo mano tahu iduik aku barubah, Mak. Bisa lah barubah. Marantau? Ang tinggaan amak lai. Iyo. Ang tinggaan amak surang di siko, Mak, lai cakak ko, Nak. Sajak apak ang tu ndak baliak-baliak dari rantau ko. Tu kini kau tingga lo amak. Sayang marantau. Tu dak pulang-pulang lo ang doh takah apak ang tu. Kayo ang. Takah malin kundang, jadi malin kundang ang. Dak baitu doh, Mak. Amak alun lah manangih, seh. Di kampuang ka manga den, Mak. Caliak lah den, Mak, ko, ha. Kawan-kawan den lah di rantau je, pai marantau sado. Maso mudonyo, maso bujangnyo. Bilo juo lai, Mak. Katiko kalian marantau, bulekan tekad, bueklah cita-cita nan elok, niaikkan ati, karehan ati gitu. Den harus bisa, den. Den pasti bisa, den. Den ubah nasib den di rantau urang, den. Den bali Honda Ninja merah. Rayo den bawa pulang tu, den bawa lo ka rantau urang dia. Nak tahu inyo surang-surang. Remeh-remeh bana den. Ha, mantap tu. Honda Ninja merah. Den tuju tu. Tapi harus konsisten. Jan angek-angek isi ayam je. Dah tu dingin lo liak. Walah caru lah yo. Den lah karajo, lah rajin. Nah, pitih dak iyo tasimpan, baru den ka bali Honda Ninja merah tu iko ko. Mati dah lah. Maleh den karajo cak den be main game sajo lah. Game bana iduik ah. Dan di rantau urang tu, kawan-kawan, usah mangecek maninggi-ninggi gitu. Biaso-biaso se. Usah sombong. Usah tu awak jumawa gitu. Usahlah awak nan hebat lah, dak usah lah. Biaso-biaso se. Karano di ateh langik tu masih ado langik. Dak awak se nan hebat tu. Banyak urang hebat lai. Ah, ya, waktu di kampung itu, ah, orang-orang hebat saya. Saya bisa, saya, semua pada takut sama saya itu. Saya ketuanya. Saya nggak mempan dibakar. Nih, nih. Tuh, tuh. Nggak bisa saya dibakar. Makanya mereka pada takut. Apa-apa, wah, ngandalin saya terus. "Bang ini, bang ini, bang itu, bang." Aduh, saya itu. Makanya saya ke rantau itu nggak takut-takut sama orang di sini. Hebat juga kamu ya. Kok bisa dibakar, semua pada takut sama kamu. Tapi kamu bisa gini nggak? Ha. Ilang eh. Ha, baka lai. Hebat juo kecek itu. Ciek lain harus dijago kawan-kawan katiko di rantau urang itu. Jago lidah. Lidah ko bahayo ko. Lu punya cewek tampang kayak gini, udah gendut, hitam, gede, Bibir ka den takawin tu, kumis di sini doang. Ni lu kaca dah. Ngacak. Bang, yang gitu banget, Bang, mulutnya, Bang. Emang iya, kan? Terus ngapa? Lu nggak senang? Mau berantem sama gua? Bagak ang kiro, ya. Tapi dak kasado urang suko batinju doh, kawan. Serius. Negara ko negara hukum. Cak urang main aluih lah nyo nah. Lidahmu memang tajam, bro. Tapi lu nggak tahu urusan sama siapa. Mulutmu harimau. Tarimo kasih kawan-kawan lah manyempatkan manonton. Semoga kalian terhibur. Mohon maaf kalau ado kato-kato nan salah, maklumlah. Aden urang biaso. Mudah-mudahan bisa upload secapeknyo.